Nuje tenimmo chillu studietto a Furcella, chillu là 'e registrazione arò facimmo musica trap. Però pe' ce arrangià na cosa 'e sorde vennimmo nu poco d'evera. E chillo che fa, ogni volta manna a vattere 'e cumpagne mieje pecché dice ca 'a rrobba l'amma piglià addu isso. Siente Annarè, zì, chesta è gente ca nun ce se po' parlà, è gente 'e munnezza, 'e capito? So' guagliune ca nun teneno rispetto 'e nisciuno. E poi si pure ci jesse a parlà, nun chiuresse niente, pecché avesse ausà in maniera forte, tu me capisci a me? E ne vale proprio la pena, stamme a sentì 'a zì, eh? E che avimm' 'a fa', ce amma tenè 'e mazzate? Stateme a sentì, quante ne site vuje? Na decina. 'A signora Maria ave bisogno 'e nu gruppetto 'e guagliune fidati. 'E cumpagne nuoste so' tutte quante fidate. E che avesseno 'a fa'? Ce stanno cierti cunsegne 'a fa', però ce vonno guagliune scetate. È na cosa che s'adda fa' ogni tanto. No, tutt' 'e juorne. E ce sta, se fa na barca 'e denare. Se guadagna assaje? Oh, quatto, cincuciento euro 'o juorno, eh. Oh, 'a faccia d' 'o cazzo! E quando cchiù aumenta 'o giro, cchiù aumenta 'o guaragno.